Oras dihita salu na kadamang dot dainang na pinarsangapan jalan na hinulungan di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus di dia pehita maringanan. Dami ni Tuhan na totong mga ramoti madungani jala mamasu-masu nguluta sa baga sa partikyanon. Hurian di Tuhan tapasada roha do pikirata laho tumangun hata ni Tuhan martangnya kita. Debata jauh ba debata aman nami totok kay madok moliate tuho Tuhan. Disudi dinggan di basam asini roham na totong madongani ngodu nami satu baga sa tikyon. Debata nami laho taru lihay marhiti-hiti hatam. Todim parbadia na totong madongani hami. Asa mangatusi hami datamon di baga sa Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen. Hurian elongan di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus hatani debata nasar tuhita dia pada partikeno dene mesan buku perpesanmen bidu 22 mamuka mesya naik 26 masa maisa baik 22 soalnya naik buku perpesanmen bidu 22 ayat 26 roh dia ayat 22 asa tajaha odohata nituhata asa hodo haroroan dipuji-puji aku di tonga-tonga ni huriana nariai gararoku ma akka baga-bagaku di jolon yaka na makabiari ibana. Semangat dosugut akan nadangoli jala butongon. Iko mamuji-muji Jehovah do akan na uso-uso di ibana. Say humisisa do rohamuna sayang lilengna. Ingoton ni isi niliat portibyo may gabi mula manasida tu Jehovah. Jala marsobat tu jolom dosugut. Sudi akka marga di parbegu. Ay Jehovah do na punaharajaon. Jala pagonggom di akka parbegu. Mga jala marsobba do sugut. Sudi akka naguk nahum di tanoon. Marsinggang tujuluna do sugut. Sudi akka na marsikor. Rodi akka na mate gasing. Sarong do pinopar ni manusia na mangolo ibana akan na mga radoti Tuhani manaringoti Tuhan itu pinopar na sugot roro akan na sida sugot marjamitahon hati gorammu tuhalak na tubuh muse pabuah ibana do pasuton ido yang go sahana dihita saluh na kadamang do dainang dahil nolongan di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus sipata di bagasan parngulunon monoro ak kahasusaan monoro ak kapadilean jala monoro ak nabernit di bagasan ak kaparnguluon olodora hita gabi madili di bagasan ak kangulutta olodo hita gabi manibil sa nadopan ni debata. Hape sa sitong na damang dainang hasusaan narot tu bagasan parngulot dada uhum ni debata dada na diigil ni debata asa madili hita alay na diigil ni debata asa totong tuguro hatta maka porsyay iba nang pe roa kapadiliya ido para sinta siya jolma na sumanad dari bata. Ido para sintas yan hala Israel. Molo hala Israel na julo. Moloro kasi tao na torido na sida do uhum ni di bata do. Moloro kasi tao non tormanipil do na sida sa nadupan ni di bata. Alay si tao non ni dada lamabain na sida dengan dadupan ni di bata molo manipil. Nah, dita damang dainang diturpo jamita na mamakulingi hita dia pala partikyanon dakasdo si Raja David ima perpesalmen bidu 22 jauh-jauh tu debata molo tajah damang dainang adorang soojahan jamita na satu ita dia pala partikyanon di bagasan ayat na paduahon di bidu 22
di do ima perpesalmen si Raja David do disi ali di bataku buasa tung tadi kono muau saya madaudaru akahata ni anggu konsien hatwa buasa pola adong pamikirion ni si Raja David mana perpesalmen bahwa imana ditadikon debata. Semuanya itu menjadi gambaran itulah sakitnya penderitaan. Ima duk nisi taonon naniadu penisi Raja David di hati-hati. Bahkan Allah sendiri pun dia rasakan seakan akan meninggalkan dia. Walaupun memang dan ditinggal di bata ibana. Alenima akapan debisuk pada narubi jejak madokon Pesalme bidu 22 ayat 1 ayat napa 22 secara khusus di do ima Mazmur ratapa bagaimana Daud meratap kepada Allah, bagaimana Daud menangis kepada Allah, bagaimana Daud berseru kepada Allah. Ratapan itu terjadi karena penderitaan yang dihadapi oleh Raja Daud. Sampai sasi tong na memang pada besok pada narubi dan aromadoko secara khusus ada nasonon situasi na dihadapin Raja David, bukan situasi tertentu, tetapi ini kumpulan daripada penderitaan. Bisa saja pangiduan ni masih Raja David ditiki namar dosa ibana magbuat imasi berseba inatan si Uria dunggabe-gabe ni masih berseba sasitongna nungaro ima debata mamakulingi si Raja David marhite-hite na poson na sinata mekumate do ima anak ni si Daud nanangi matuwo di sebat seba pola do jauh-jauh di si masih Raja David madok asa asir wahani debata ali memang sakat ni debata bila dipatulus adong memusena madok kon ditiki masih Raja David na nililin ni si Saul. Jala do musa do madokon ditikis Raja David na marsi tahun non ala ni anak kon na macam Saul. Tetapi apapun yang terjadi pada saat itu penderitaan itu begitu berat. Si tahun itu masih duduk situ tu ubay ni masih Raja David pola jojo matu debata. Jojo ibana mapurus tu debata di pasar ibana puasa ditinggal debata ibana. Ini gambaran daripada penderitaan yang begitu berat luar biasa. Alai di bagasan na jojo masih Raja David. Talu mobi naga betur pu jamitat tanasa tuhita dia pada partikenon. Sianaya 20 onom 1 ayat 32 mulai saya ayat 27 sasitongna sadap kirimon manang sadap ede puji-pujian karena ada keyakinan bahwa Tuhan mendengarkan seluruh seruannya. Mulai di bagas na perjulus 1 ayat 22 hon seruan seakan-akan debata meninggal. Alena di bagasan ayat 20 tolu 1 ayat 32 pos niroha ni si Raja David disiala debata manangihon debata mangalusi debata pajupang do ibana marhite-hite aka pangrupin na pinasak ni debata alini madamang dainang molo di bagasan ayat 20 onomon sada ede puji-pujian bahwa Allah telah mendengarkan seluruh seruannya. Ede puji-pujian ede pos miroha ditanya debatado saluna aka jojona. Jalago baran tu salu aka jol mana porsiawa. Sude jol mana uso-uso na mangalului debata. Sude jol mana uso-uso na majo debata. Sude jol mana uso-uso naroi matu debata. Ditanyiot debata. Didongani debata. Jala diurupi debata. Dihita akadamang dai nang nalonga di bagasan tuat da Yesus Kristus. Taparwa maju di bagasan naik 26 roda 527. Ditur jami tata dia pala partikan. Di bagasan naik 26 di sido takasi dok
asahudu haron dipuji-pujaku di tonga-tonga ni huria nariyai gararokku ma'aka baga-bagaku di jolonyakka nama kabiar ibana say mangan dosugut akka nadangu jala butongan iko mamuji-muji jahu badu akka na uso-uso di ibana sa humisi sa doro hamuna saling-liling. Ada sebuah keyakinan sada pos niroha ni si Raja David ido ibana do disi ikon gararo di ibana do baga-bagana tu di bata. Maka ketika dia manangdung di lala ibana pangrupin di bata, dia katakan bahwa aku akan memberikan yang terbaik kepada Allah. Manggara akan baga-bagana pasahatun hadirana tu di bata, karena Allah mendengarkan seluruh seruannya. Karena Allah tidak pernah menutup telinganya ketika dia berseru. Karena Allah tidak pernah membiarkannya ketika dia menderita. Aledima di bagasan naik dima 20 pitui akan nadangul akan namale ikut dapuk mangan jela akan nauso-uso ikut mamuji-muji di bata. Orang yang menderita, orang namar si tauno, jelma nama rukil ikut mamuji-muji di bata, karena Allah akan ikut campur tangan di dalam penderitaan. Karena Allah mengangkat penderitaan dari setiap kehidupan mereka. Dihita akadamang dain yang nolong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasa naik 20 walu duduk dan musedisi ingoton ni isi lihat portibio ma gadi mulak manasida tu Jehovah jala marsoba tu julum dusuk akka margani parbeku. Orang yang selama ini oleh karena penderitaan mereka sempat meninggalkan Tuhan, tetapi ketika mereka kembali kepada Tuhan, Tuhan menolong mereka, maka mereka juga merasakan manang mulak musim marsoba pasang apon di bata. Dihita akadamang dainang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Tuma setakas itu tuma hatan itu hanon naing patugun rohado haporsyota. Mangad jala marsoba do sugo sude akan nagok di tanon marsinggang do tujuluna sugo sude akka namar sikoro di namate gasi. Maka Raja Daud mengatakan semua orang pada akhirnya entah seperti apapun kehidupannya, manang nasongo dia pesudi jolma di ujungna ikut totong do musenang ro marso batu di bata, mana ikon rodo musenang nasida mapurus tu di bata. Namar lapatan opat taridahon debata na pinuji ni si Raja David, debata na sinobba di ibana, ima debata nama notto, debata nama dongani akka nguluni salku. Dihita akadamang dainang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Obartu ojana sa tuita jolma na maulili di bata ikon manguji-muji guarna. Buhado hita manginang di bagasa mulutta si sunaryo. Nunga totok ko lang di bata na talului di bagasa nakan mulutta. Na parjolo sahali siyan hata ni Tuhanon yang dipasat tuita ganak marsada-sada. Bahwa kita diajak ikon mangalului di bata mana ikon mangulan akalomoni rohani di bata. Asa molo taulan akalomoni rohani di bata di sudinang gult minia kaparngolota. Di sima hita bu mamuji-muji pasapon di bata. Lalu kita akan bertanya, situasi seperti apa kita memuji Tuhan? Di situasi dia duhita memuji jalan pasapon di bata. Di setiap situasi. Manang di bagasan si taunope, manang di bagasan akalas niroka. Bahkan ketika aku menderita sekalipun di dalam kehidupanku, ketika aku bergumul pun di dalam kehidupanku, alai ikut totong doa memuji pasangan perdebatan. Bahwa ikut totong kita memuji pasangan perdebatan. Tidak ada penderitaan yang ku terima, yang terjadi di dalam kehidupanku sebesar penderitaan Kristus. Secuilnya penderitaan yang ada di dalam kehidupanku,
Me si tutulu aka si tauno na tadopi amangina. Dibandingkan si tauno nang diadopi ni Yesus Kristus. Maka penderitaan kita itu sesungguhnya sudah ditaklukkan di dalam Yesus Kristus. Lewat kematian Yesus Kristus, lewat kebangkitannya. Maka kita dimenangkan. Tidak ada lagi penderitaan yang membuat kita menjadi kehilangan kemuliaan Allah. Dan adong besi tahun ini saya sitong namangina, mabai kita mago sian ni maharaja ni mata. Ketika Yesus Kristus mau menderita, ketika Yesus Kristus mau tersalib, itu merupakan bagian dari kebaikannya bagi kita. Hatari dan bagani holong iruhana, naso di paluas do BHP hita. Mate alanya kasih tahu. Alai justru Kristus itu na mate alanya kasih tahu. Alanya manginang ikototong mahita mamuji pasangap perdebatan di bagasan Yesus Kristus apapun situasinya. Nah padua ada mang dainang senhatan itu hanon nang dipasak pi tagan marsada-sada jolma na mangaluli di bata iko mamuji-muji guana. Berarti onne mengajar hita asa totong pos rohatna. So nedok ko di bagasan ayat 31 dan ayat 32. Di bagasan ayat 31 di si saya dong do pinopar ni manusia. Na mangono ibana akan na menaringoti Tuhani tu pinopar na sogot. Rodo akan na sida sogot majamitan hati gorana tuhala na tubuh muse bawa ibana do pasutong. Ini mau mengatakan kepada kita pos niroka. Iko pos teruhatna pinopar tapi di pasu-pasu di bata. Maka ketika kita mencari Tuhan di bagasan na mangaluli di bata, ikon adong do di bagasan na kapos niroka. Damang dainang nalong di bagasan tuata Yesus Kristus. Naparpudis sahali hatan itu ano nang magajari tuhita bahwa tidak ada badai yang tanpa berlalu. Dak adong si tauno naso adong hapatian. Sudi nang si tauno narot bagasan pargota. Adong dong musirang hapatian di baik debata. Ada ni kota puji totong ima debata di bagasan akan nguluta. So contoh sederhana damang daina. Di sadetiki adong maparmaham. Marmaham maibana adong nga piga-pigay malubuna. Ale di sadetiki marsahi maparmahano. Marsahi parmahano dang buhay beymana marmahal lubuna. Jalajol mapedang adong na ono marmahal lubuna. Dung marsahi mana piga-piga liling. Sehat mamusa ng imana. Diberi imana ma lubuna nunga gudang namago. Lubuna nunga gudang ima di takko halak. Jale lubuna nunga gudang dialang akka babiya. Saya ko ni mana ma. Tuhan nga susah lam susah musena. Ang kalubog ko pingamarmaguan alay ni sa hito. Dak adong be labak ko din mana. Nah, dung diwoto mana songoni alay lubuna tinggal 5 nama. Dijual ibana ma lubunay. Dijual ibana pasa imana masada pajualan nai matu gereja. Dido ibana ma tanya ko kamu na mangarato nama. Ali ahamado kahumaliang na. Dung nari pasa imana sada tori lubuna tu gereja. Dido ma pati al telepon. Nunga marsakit. Lubuna penunga habis. Lamar pugos na may. Ali patel tel humusi pa satu tu gereja nina. Ali di boto hamun do damang daina. Pede cerita dung mangarato ima bayon. Mardapot gereja yung na pangaratuan na. Dung mardalan hampir 20 tahun. Dangadong kabar di mana di utana. Ali ternyata sukses si Maimana di kota na. Di dokjol mama. Bah, hasil dosia nuninna. Ali ahamedok ko di mana. Unang diberek kamu na keberhasil aku senari. Berek kamu nama si taunok kuna ya masa tua. Ali wapor siya itu di bagasan si taunoni adong do ima nanay patupan ni di bata tua. Mungkin molo ima dang marsahi tau, mungkin molo dang ima mate kalubuki, mungkin molo dak kujol kalubuki,
Mungkin totak doi ma parmahan. Berhasil ma ima bayon gabi pengusaha sukses di kota. Nah damang daino nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Jejot kita mamereng di bagasa nakaparngota memang hanya sebatas penderitaan itu. Tetapi kita tidak pernah melihat apa rencana Tuhan di balik penderitaan itu. Tetapi kita percaya entah apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, entah penderitaan apapun itu, tapi kita harus tetap yakin bahwa Tuhan juga bekerja di sana. Rencana Tuhan akan jauh lebih indah yang akan Tuhan nyatakan di dalam kehidupan kita. Tetaplah beriman kepada Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martanya kita. Moliate mahu pasah ruanami tuho ali Tuhan. Didenggan di basam di asini roham porse rohami Tuhan. Sudi akan nausoso nama jo guarmu ikon tanyonom do Tuhan. Na kami pe porse do Tuhan. Jojo dohami di bagasan akan ngulunami mengadopi ragam niak kahasusa ale porse kami donganammu urupamu odionomu kami. Dan margogo kami mengadopi sahuk na. Moliate Tuhan. Tu salhuna nama na yung hatam dia pada partikyan. Molutung petutu na sida Tuhan na di bagasan uso-uso dia pada partikyan. Na posoma na ngakon na sida. Patugu hapor sa di na sida Tuhan. Dongani na sida. Unang palos na sida manibil. Alin niya kasih taon na Tuhan. Alay palos na sida. Asa totong makiri. Diari marsugot. Asa tetap ima posor hadina sida makaporsiyaw. Muliate madiho Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuh. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu hita.